Hello, friends, students. We are on the path of building your vocabulary. First of all, focus on the spelling of vocabulary. Many of us make mistake. We hardly talk with our own self and focus on the spellings because we are always in hurry. In spite of our several observations, we commit mistakes because we have not paid the attention. We are not paying attention. So we continue the journey. Let us start for the new words. I'll give you few seconds. Just be clear in your mind that what is the difference, and then immediately I am speaking the meaning. So you will either agree with your own understanding or you will improve. Right? Let's begin. So you can see the word comma and comma. First is comma related to health. आपने सुना होगा कि temporarily the system is not working और unconscious state में चला जाता है, person is in coma. So this is a state of unconsciousness or a kind of steady state, that is first comma COMA, जिसमें सिंगल एम होता है. दूसरा वर्ड जो आप देख रहे हैं वो है COMMA. ગુજરાતીમાં એને અલ્પ વિરામ કહેવાય, punctuation mark, that is second comma COMMA. So this is a very thin difference of single m, but the meaning is entirely different. Take care. Comma and comma. First is comma, second is comma. Clear? This is insure and ensure. There is a difference of E and I, first letter. Rest all letters same. दोनों का मतलब होता है कि एक प्रॉमिस देना, एक अश्योरेंस देना. बट द फर्स्ट वन इज रिलेटेड टू लाइफ और एनी ऑब्जेक्ट. आपने सुना होगा इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस. टू इंश्योर, किसी की सिक्योरिटी, किसी का प्रोटेक्शन देना. एंड टू सेट द कंपेंसेशन फॉर दैट, दैट इज इंश्योरेंस. कोई भी चीज़ की एक वैल्यू तय की जाती है. आप 5 लाख का मेडिक्लेम ले सकते हो, आपका लाइफ इंश्योरेंस की पॉलिसी हो सकती है. सो दिस इज टू प्रोटेक्ट, टू सेट द compensation, to ensure some objects, some properties or life. And second is ensure, એ ચોકસાઈ કરવી, ખરાઈ કરવી. To ensure that whatever is happening is correct or not. Right? So this is kind of assurance, promise. Correct? So this is the difference between E and I. Let's move for the next word. Assess and access. The words you can see on the screen is assess, EXCESS. So the first word is ASSESS. This is related to assessment. It's an evaluation, examination, screening. आपने सुना होगा ये वर्ड यूज होता है असेसमेंट में, इनकम टैक्स में. दिस असेसमेंट ईयर 1920. सो दिस वे दिस वर्ड इज यूज्ड. सेकंड जो लिखा है वो EXCESS है. एक्सेस मतलब વધારાનું, एक्स्ट्रा. आपने सुनी होगी एक प्रोवर्ब, एनीथिंग इन एक्सेस इज पॉइजन. કોઈ પણ વસ્તુ હદથી વધારે હોય તો એ ઝેર સમાન છે. પછી એ મોહ હોય, લાલચ હોય, મૂડી હોય, एनीथिंग इन एक्सेस इज पॉइजन. इसमें मैं एक और वर्ड ऐड करना चाहूँगा. इट इज़ नॉट ऑन द स्क्रीन बट स्टिल आई immediately can have in my mind. One is ASSESS, second is EXCESS, one more is excess, that is ACCESS. ACCESS, excess. मतलब इसका मतलब है टू हैव अ राइट
of attending something or using something. आपने सुना होगा कि कहीं भी आप जाते हो तो इंटरनेट के लिए आपका एक्सेस चाहिए होता है, तो मेरे पास एक्सेस है या नहीं, कैन आई एक्सेस योर लैपटॉप, कैन आई एक्सेस योर इंटरनेट, कैन आई एक्सेस योर वाईफाई, बिकॉज आपको पासवर्ड चाहिए। तो उसमें कौन सा स्पेलिंग आएगा, ये भी इसमें से जो आपको स्क्रीन में दिख रहा है उसमें से एक भी नहीं आएगा, पहला वाला भी नहीं, दूसरा वाला भी नहीं। एक्सेस इज डिफरेंट, ACCESS, दैट इज to have a right to use something, right? So SS, access and access, three words, remember. Next, council and counsel, दो वर्ड आपके सामने है, COUNCIL. This is a council, मतलब it's a, I can say it's a collective noun, a group of ministers, a board of directors, a board of trustees, similarly a council of ministers. एक पूरा जो काउंसिल होता है, सभा, ग्रुप, मंडल, so this is a group of members responsible for some specific objective or purpose and to work on specific mission, that is council. And second is counsel, that is used as a verb, is a verb, to counsel someone, to guide someone, to inspire someone, to help someone, counseling, to provide information, to counsel, right? Counselor, like consultant, okay? So this is a difference, council and counsel. Let's move. बीच, जनरली जो बीच हम जानते हैं वो कौन सा वाला बीच है इसमें, बैंक ऑफ, जो ओशन होता है पूरा दरिया किनारो जेने कहिए આપણે बीच, we enjoy a lot, we are fond of moving on beaches, that is second one, BEACH. फर्स्ट वन जो आपको बीच दिख रहा है यहाँ, BWCH, it's a name of a tree, a very very gorgeous tree, a very large, having a good height, but very soft wood, specifically used for matchboxes and other purposes. A beech wood is very famous, very precious. So the first BWCH is a name of tree, second is a beach, is a coastal area. Similarly, simple word, confusing words में आपको स्क्रीन पे दिखेगा birth, BIRTH, and second is BEARTH. BIRTH means to come into existence, जन्म थयो, अस्तित्वમાં આવવું, that is birth. And second, BEARTH is also a right word, a long seat, frequently used word in the train coaches. आपकी बर्थ कौन सी है, आपका बर्थ नंबर क्या है, इट्स अ लॉन्ग सीट, योर ओन राइट, द एंटायर सीट इज नोन एज अ बर्थ, राइट? So a very practical example, frequently used second word in railway, we all must have heard, that is berth. Hope it is clear. Frequently mistaken word, career. Are you serious about your career? It's your career, make it big. That is the first one we are talking about. Your own life, your own progress, your own professional growth based on your academics, that is what we say, it's a career. And second is carrier, the one who carry, CARRY is a basic word, to carry मतलब લઈ જવું, પહોંચાડવું, that is carry, અને એના ઉપરથી વર્ડ બન્યો છે carrier. आपने देखा होगा फ्रीक्वेंटली बहुत सारे ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स पे, ट्रक्स पे लिखा होता है गुड्स कैरियर, उसमें सेकंड वाला आएगा CARRIER, बेसिक वर्ड इज CARRY. सो कैरियर, बड़े बड़े लोगों को मिस्टेक करते हुए देखा है, बहुत
बहुत सारी मिस्टेक्स इसमें होती है, सो बी केयरफुल. लेट्स मूव. Chords and chord. CHORD और सेकंड में H रिमूव कर दिया है, हिमांशु का H निकाल दिया गया है, तो CORD रह जाता है. CHORD is chord, is basically a group of strings. आप ये वर्ड फ्रिक्वेंटली कीबोर्ड्स पियानो में यूज होता है. A group of specific notes, combination of 3 specific notes कि उसका एक साथ जब वो एक निकलती है आवाज, और वो तीनों का जो कॉम्बिनेशन है उसको कॉर्ड बोला जाता है. एंड देयर आर डिफरेंट कॉर्ड्स एंड नोटेशंस यूज्ड इन द म्यूजिकल फील्ड. एंड सेकंड CORD chord is slender or thick rope, a very thick string, જેને દોરડું કહીએ આપણે સાદી ભાષામાં, રોપ, એના માટે આ વર્ડ યુઝ થાય છે કોર્ડ. સેકન્ડ, hope it is clear. CHORD and CORD. Let's move. Very simple word, COURSE, course, and COARSE, course. First is very simple. Course, it's a course of time, a package, a regular process of obtaining something, gaining something. हम यूज़ करते हैं कि आपने इंग्लिश स्पीकिंग का कोर्स किया है, आपने पर्सनालिटी डेवलपमेंट का कोर्स किया है, आपने प्लेसमेंट ट्रेनिंग का कोर्स किया है. तो कोर्स इज it's a complete series of sessions or series of lectures or products or maybe deliverable items जिसका एक पैकेज बनता है, उसको हम ब्रॉडली कोर्स नाम देते हैं. नॉट रिलेटेड टू ओनली ट्रेनिंग, नॉट रिलेटेड टू ओनली एकेडमिक्स. It can be very widely used. Second is COARSE, course is a very rough texture, જેને આપણે ખરબચડું કહીએ, rough, not smooth. In short, it's an opposite of smooth. It's a course, maybe it's a language, it's a structure, it's a surface. Understand? So a very diverse meanings, so be careful. HAIR and HEIR, बहुत simple. पहला तो of course HAIR, it's a part of our body, almost everyone has as a part of the body. HEIR જેને વારસદાર કહીએ છીએ, જે લીગલ જેનો રાઇટ બને છે next after a death of some person or maybe in the organization, who is an heir मतलब successor, those who can take charge after the demise or the retirement of the existing person, that is heir, successor, right? Hope it is clear. Let's move. Yes, very good. It is ascent, accent and ascent, again 3 words. Very interesting. आपने टाइम्स ऑफ इंडिया की एडिशन देखी होगा तो एक दिन आई थिंक थर्सडे ये एक्स्ट्रा एडिशन आती है जिसका नाम है एसेंट. The first ASCENT is, आपने ascending order और descending order सुना हो तो मैथ्स में भी पढ़ा होगा. Arrange the numbers in ascending order, descending order. That is the first ascend. The basic word is ascend. To grow regularly, continuously, to progress. That is the first meaning. Second, ACCENT is accent. Accent is the way you pronounce, the way you speak the words. That is accent.
આપણે નથી કહેતા કે આના યુએસના છે, અમેરિકન એક્સેન્ટ છે, બ્રિટિશ એક્સેન્ટ છે, ઇન્ડિયન એક્સેન્ટ છે. So this is a basic word. Accent is the way we pronounce the word, the way we use. And the third one is ASSENT. Assent is a kind of agreement. You show your willingness to do something. You are positive about it. In short, your consent. It's accent is a assent is your agreement, your consent. Hope it is clear. Just visualize the words, that is important. Don't try to cram it. आपकी आंखों से टेक दी स्क्रीनशॉट, जैसे आप मोबाइल में लेते हो, आपकी आंखों में ये विजुलाइज हो जाना चाहिए. एंड ट्राई टू रिमेंबर विद दैट विजुअलाइजेशन पावर. वी हैव टेरिफिक एंड ट्रेमेंडस मेमोरी पावर. आप उसको यूज़ करें 100% कॉन्सेंट्रेशन के साथ. जैसे पहला वर्ड है, मैंने बोला इसका मीनिंग होता है टू प्रोग्रेस. तो जैसे ही आपको ये वर्ड यूज़ करते हो, उसके साथ ASCENT के साथ आपको यहाँ थोड़े थोड़े हाइट पे कोई आदमी जाता हुआ, एरो ऊपर बढ़ता हुआ आपको दिखाई देना चाहिए, विजुअलाइज होना चाहिए. आपको कभी याद रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. जैसे ही आप ये वर्ड देखोगे, ये स्पेलिंग, ये विजुअलाइजेशन आएगा, इमीडिएटली उसके साथ आपको एक इमेज क्लिक होनी चाहिए, हाँ ये प्रोग्रेस कर रहा है, इसका मतलब है प्रोग्रेस. Something like this, if you try to apply your eyes in remembrance rather than using only ears, eye memory is 20 times faster than ear memory. So try to make the best use of eye memory in academics. That will help you prove yourself better. Let's move. Petrol and petrol. First, petrol is a fuel. We use more than water in our transportation and economy. It's a fuel, always in news. So it is easy to understand. Second is petrol is again examining, checking, screening. आपने सुना होगा पुलिस पेट्रोलिंग नाइट है, आज पेट्रोलिंग चल रहा है. मतलब it's an overview, it's a review, it's assessment, it's screening, examination, checking, basic word. So it's a second petrol. PA, आप देखना एक ही फर्क है, ऊपर है E है, नीचे E. There's only a difference of A or E, but yes, it shows your maturity, which word when to use, right? Next word is ceiling and ceiling. CEALING, ceiling. हम जहाँ बैठते हैं, जो फ्लोर पे है, फ्लोर एंड सीलिंग आपने वर्ड यूज़ हो. जो टॉप फ्लोर है उसको हम सीलिंग बोलते हैं. जो ऊपर की वॉल है ऑन आवर हेड, दैट इज सीलिंग. एंड सेकंड है SEAL, सील करना, किसी को पैक करना, किसी को टाइट करना, किसी को लॉक करना, सील करना, दैट इज सेकंड सीलिंग. दैट इज बेसिक वर्ड इज सील. टू सील इज अ वर्ब, SEAL, राइट. सो जो छत है, जो टॉप है, फ्लोर, ऑपोजिट टू फ्लोर एंड सीलिंग, उसमें C आएगा. और सील करना, लॉक करना, पैक करना, उसमें S आएगा, राइट. Let us move towards conclusion. Next word, personal and personnel. Almost same, very thin difference. Personal is personal, you can understand, it's my own thing, it's about oneself, it's my personal matter, it's my personal mobile, it's my personal laptop, it's my personal notebook. एंड सेकंड इज पर्सोनेल, मतलब रिलेटेड टू पर्सन्स. आपने देखा होगा बड़ी बड़ी कंपनी में पर्सोनेल डिपार्टमेंट्स होते हैं. इट्स मोर और लेस रिलेटेड टू HR ऑल्सो. रिलेटेड टू पर्सन्स, जो भी मैटर्स होती है रिलेटेड टू पर्सन्स आर ऑल कवर्ड इन द पर्सोनल डिपार्टमेंट्स. सो इट्स पर्सोनेल.
very wisely we have to use these words personal and personnel. It's related to personal, that is personnel, other persons, any person, right? Hope I satisfied you. Next, ice and snow. Spells are totally different, very easy. I think it's very light word. Just we are concluding this session. Whatever is frozen by machines or by the pressure in the refrigerator under the fixed temperature, that is ice, that is man-made generally by human, by man-made or developed in machine, that we say ice. स्नो की फैक्ट्री नहीं होती, फैक्ट्री आइस की होती है. फ्रिज में जो बनता है उसको हम स्नो नहीं बोलते हैं, उसको आइस ही बोलते हैं. और जो नेचुरली कंडेंस्ड होता है, द गिफ्ट ऑफ नेचर, नेचुरली कंडेंस्ड, जिसमें कोई ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होता है, उसको हम स्नो बोलते हैं. आपने कभी भी आइस फॉल नहीं सुना होगा, इट्स ऑलवेज स्नो फॉल, नॉट आइस, राइट? सो दिस इज द डिफरेंस. अदरवाइज both are ultimately water at the very very low temperature. First is machine made and second is nature's gift, right? We'll continue this journey. Hope you have understood the words. Try to revise after 3-4 days, again after 10 days, and I am sure if you revise it twice or thrice, just apply your audio AirPods or earpods and just listen all the words 2-3 times, and I am sure it would be automatically registered. And for any more information, I am always there. You can contact me using any of this media network, and don't forget to subscribe and press the bell button. Be in touch, use this channel and get yourself enriched. Thank you so much. Bye bye.